sudaro, katonyo. Ampun baribu kali ampun. Disusun jari, disatukan kapalo nan satu, diinjamkan lutuik nan duo, ampun ka bakeh mamak kanduang. Gadang indak disabuikkan gala, ketek indak disabuikkan namo, diimbau namo kok nyo lupo, diimbau gala kok nyo lalai. Pangalaman. Sabalun muluik dikatokan, sabalun tangan dijambokan, sabalun kaki dilangkah. Ikan banamo kerak kerong, nan talatak di ateh jamba, muluik kami ko tadorong, di mamak tunjuakkan kami ka nan bana. Denai ketek mudo matak, umua nan baru satahun jaguang. Taruh dia. Nan takaik di aka baha, balang ka langik tabur tu, jatuah ka bumi jadi kaba, kaba curito sabai nan alun. Sakilang balam jo barabah, barabah lalu balaman di samulah tabang kaduonyo. Sairiang salam jo nan sambah, sambah lalu salam kumbali, sambah nan pulang. Nanti lah bosan jadi anak mereka tu. Bak santana kalau baringin di tangah koto, nan baurek cukan ka bumi, nan bacewang ka langik. Urek kabake urang baselo, batang kabake urang basanda, dahan kabake urang bagantuang, daun kabake urang balinduang. Urang balinduang kapanasan, urang bataduah kahujanan. Siap ko langsung masuak. Tu. Pasambahan. Anau ketek anau. Jikok tinggi tolong. Siap nia. Siap nia. Kalau lah kalah, tolong tunjukkan. Aciah! Kami nak randai tunas muda, banagari Sungai Janiah, bakecamatan Gunung Talang, kabupatennyo banamo Solok. Alun lai sudah carano babaok. Sudah ka nia. Bintang di langik, jikok dibilang kasiak di pantai. Jikok dirancang buliah panjang, jikok dipunta buliah singkek. Di ma kawan sorak tu, urang luar ni, beken dak di. Sabarih indak lah lupo, satitiak indak lah tingga, jikok malam dibuek ka pakalang, jikok siang dibuek ka patungkek. Pandai basanggua lipek tigo. Elok randai kito di bawah tagak. Buliah nak tengah penonton kito. Segeh lo nya. Ya, ya. Tolong cek lah, panek lah, lah. Saganang aia di jagaran, banda ka lalu ka Assalamualaikum, Rajo Gadang. Waalaikumsalam, masuaklah. Yo, bukalah pintu, ah. Di ma ka masuak ko, ah? Masuak se ka pintu lakang. Dak sopan bana urang rumah kau. Tamu tibo disuruah masuak pintu balakang. Pintu balakang dipaweh lah baruak gadang di rumah. Tu mangkonyo masuak ka pintu muko. Yo, bukalah pintu, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sadang manga Rajo Gandiang? Sadang minum kopi. Apo kaba Tuak? Kaba baiak. Lah, lah, lah. Lah. Kapalo lah, tolong ciek lah. Manalah Tuanku Rajo Babandiang. Ampunkan denai dek Tuanku. Ampun baribu kali ampun. Denai banamo Datuak Angkek. Denai disuruah Rajo Nan Panjang mambawak siriah jo carano, sarato pinang salangkoknyo. Talatak puntiang di hulu, di bawahnyo kumpalan tali. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo siriah jo pinang, nan katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Kapalo, kapalo. Muluik manih talempong kato. Oi, kapalo dah. Gulo di bibia, dalam cupak nak piawai, dalam ombak bajuaro, dalam alek si rajo jano. Kapalo, ah, deh. Diiliakan sawah di alai, dimudiakkan sawah taruko. Lai banyak siriah di balai, hanyo iko dalam carano. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman, cabiak siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok pamenan tangan. Alah sampai, Tuak. Sakiro-kiro itulah Rajo Babandiang. Kalau baitu kato Datuak, buliah nak sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Jikok takorok silang kamo, Datuak tarayih di nan mulia, kami tarayih di nan malang. Jikok tacabiak siriah nan kiramaik, tagatok pinang nan batuah, bak manolah untuang kami, Tuak? Pulang maklum pado Datuak. Kalau baitu kato Tuanku, kalau baitu kato Tuanku, danga dek Tuanku den cubo den papakan. Jan siang babi hari, jan malam babi minyak. Jikok tacabiak siriah nan kiramaik, tagatok pinang nan batuah, siriah diambiak ka paureh, pinang diambiak ka panawa, alah ka jaleh tu dek Tuanku. Kalau baitu kato Datuak, buliah nak sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Lah di sandi tibonyo tonggak, lah di lubang tibonyo orek. Aia nan janiah, ambo sauak sajo, Datuak. Kini, apo mukasuik Datuak datang kamari, jalehkan molah pado denai. Buliah nak sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kalau baitu kato Tuanku, tujuan denai datang kamari untuak maminang sabai nan alui, karano inyo indak bamamak lai, pado Tuanku rundiang salasai. Kalau baitu kato Datuak, kato surang, kato basamo denai paiyokan, denai paiyokan ka mandeh diri sabai nan alui. Asa lai dapek kain putiah, bialah balabiah pangguntiangan. Asa kandak lai ka buliah, lamo jo lambek denai nantikan. Kalau baitu kato Datuak, sabanam hari malam bana, samalam hari tambah pagi, denai bajalan hanyo lai. Pagangan, Cik. Ambian, Cik. Manolah adiak denai si Reno Nilam, mandeh dek diri sabana alih. Ado nan tapikia di badan diri denai. Iyolah tantangan sabana alih. Lah gadih gadangnyo tu kini, lah jombang pulo nampak dek urang. Kawan nan samo gadang inyo, alah baranak kasadonyo. Kalau kito carikan pulo kajunjuangannyo, baa pandapek adiak tantang itu? Kok lai ado kajunjuangannyo, tampak dek tuanku, katokan molah pado denai. Kok nan tampak, iyolah rajo nan panjang, nan manjadi rajo di nagari ko. Urang kayo sati pulo, Datuak Angkek datang mambaok siriah salangkoknyo. Apo? Rajo nan panjang kato tuanku? Kawan salapiak sakatiduran, katiko kami ketek-ketek. Tantangan rajo nan panjang, inyo barajo di hatinyo, inyo basutan di matonyo, bini inyo surang, tiok lengkok, tiok barayang. Samo gadang jo bukinyo, bialah denai dak minantu rajo, bialah denai dak baminantu kayo, bialah minantu den dak babanso, kama di den ranggaek karuang asam. Kalau baitu kato adiak, denai lah maklum tantangan itu. Katokan molah ka Datuak Angkek, baso kandaknyo indak dibari. Elok-elok tuan bakato, pandai-pandai tuan barundiang, usah tasingguang hati urang.